Mi marido. Así te quería encontrar. ¿De dónde vienes? Ya sé de dónde. ¿Crees que me vas a engañar? Suéltame. No quiero volverte a ver, canalla. Hijos míos, que Dios los bendiga y a ser felices. Muchas gracias, señora. Ya sabe que lo esperamos a desayunar en casa. Pues me van a perdonar porque tengo un compromiso con doña Rosa para ir de cacería. Y si le fallo, no me vuelve a hablar en los días de su vida. Pero esta tarde sirve usted a la fiestecita, ¿verdad, señora? Bueno, por allá nos veremos. Vas a poder con la cruz. Antes andaba en carreta. Ahora viaja en carretón, quien se casa con coqueta siempre termine. Con anillo no te cases, sigue prendiendo tu luz. No puedes con los sirianos, vas a poder con la cruz. Bandido, sinvergüenza, no tiene la culpa el indio, sino quien lo hace, compadre. De modo que querías verme la cara de taruga, ¿no? ¿Yo qué hice? No te hagas el Bartolo, ¿eh? ¿Cómo le hago si así no me llamo? Que mi nieto estaba dormido y por eso no se levantaba para ir a la cantería. Pues yo creía. ¿Tú creías? ¿Tú creías? Mira, por eso me pusiste almohaditas en la cama. Soy vieja, pero no te ayudas. ¿Más? ¿Más? ¿Todavía quieres más? No me atice más, porque ya tengo la terminal del lomo como vejiga. ¿Pero cuándo te atizo, condenado? Nunca, que va. Si esto nomás es un ligero masaje. Buenos días, patrona. Oye, Anselmo. Mande usted, patrona. ¿Qué no viste por ahí a mi nieto? Pues no, doña Rosita. Válgame Dios. Ah, oye, no vayas a dejarme como el otro día afuera esa alfalfa, ¿eh? Porque luego le da el sol y el ganado se avienta. Pierda cuidado, patrona. Ah, oye, ¿y cómo sigue tu mujer? Pues con el perdón de usted, pues esperando. ¿Esperando? ¿Y qué diablos haces? Pues esperando también. ¡Largo de aquí, desalmado, a cuidar a su mujer! Muy listos para eso del casorio. Pero en cuanto vienen los escuincles, se hacen los disimulados. No dejes de avisarme cuando salga de cuidado. Pierda cuidado, patrona. Y ya lo sabes, si son guates, la gran briaga, si mano. ¡Si son guates, te aviso! ¡Ay, entonces mejor que se te cebe! ¡Cebada te voy a dar a ti, pero a comer! ¡Ay, ay, ay! ¡Anda, sin vergüenza! Y ahorita mismo te me vas a buscar a mi nieto donde quiera que esté. ¿Pero dónde lo busco? ¡Donde puedas, que para eso eres alcalde, ser mayor! ¡Ah! ¡Soy el humo! ¡No tarda la llamarada! ¡Caballo rayado, tarugo montado! ¡Un caballo de 4 años no se raya así, animal! Quería estar a tiempo para ir a la cacería, güey. ¿De dónde vienes? Salí temprano para ir a la junta. ¿A la junta? Sí. ¿A qué junta? ¡Ah, sí! ¡A la junta de trompas, bandolero! ¡Mira nomás qué fachada te traes de puritito payaso! ¡Mira! ¡Mira! ¡Mangos! ¡Mangos, tunas! ¡Bien coloradotas! ¡Vaya!
vaya a lavarse la cara. ¿Qué pensará de ti la gente decente? Ya, abuela, pues ¿cuál? ¿Cuál? ¡Piche! ¡Lambiscón! ¡Sinvergüenza! ¡Santos y buenos días! ¿Santos? ¡Demonios! ¿Qué es de lo que estoy rodeada? Me rechina el bofe. ¡Sálgase, grosero! ¡Sálgase para allá afuera! ¿Qué palabras son esas? Ay, perdóneme usted, señor cura. Pero mírenos usted. Si todos se hacen una para hacerme rabiar. ¡Tú, atontado! ¡Sácate esa mula! ¡Oh! No haga bilis tan temprano que le puede hacer mal. Es lo que yo le digo. ¿A ti quién te da vela en este entierro? No, si yo nomás decía. Pues no digas que a trabajar. A ver, ¿dónde están esas escopetas? ¡Genaro! ¡Gil! ¡Damián! ¡Punta de vagos! Pobrecitos. Ustedes son los únicos decentes en esta casa. Bueno, ¿y ahora dónde está mi nieto? Pues no lo mandó usted a lavarse la cara. La cara, el alma es lo que se debía lavar. Mejor deme una orejita. Dese sosiego, niño peludo. Dese sosiego. Ay, abuela, siquiera avise. ¡Huele de aquí! ¡Mustias estas! A ti no te importa el cuero, el caso es sacar correas. Si nomás le estaba diciendo secreto. ¡Es secretito! ¿Qué tal andamos, No andamos mal, abuelita. Está usted como rifle. ¡Joder! Pero ahorita se la mejoro. Mire. ¿Y ahora qué tal? Ah, pues de tal palo, tal astilla. Pero ahora verás. ¿Qué hubo, papá? Conejo Blas, ¿a dónde vas con esa escopeta colgando de atrás? Te lo dije, chato, te escabecharon. ¡Corre, conejo! Empatado. Te agarraron como al enfermo del estómago. ¡Corre, corre! ¡Ah, Chihuahua! Ya desgraciaron también a tu abuelito. Un momento. Ese es para el señor cura. Volví a fallar la puntería, señor cura. Pobrecitos animalitos de Dios. ¡Señor cura! ¡Señor cura! ¡Ya se echamos justo un burro! Válgame Dios. Esto salió peor. Mi abuela, ahí viene la potranca. Quieto, veneno. Señor cura, por favor. Mi tío está otra vez grave. Venga conmigo. Válgame Dios. Otra comilona de ese buen señor. Perdóname, hija, pero tu tío es un tragón. Sí, doña Rosa. Pero ahora sí es muy grave. El doctor dijo que era muy difícil salvarlo. Bueno, hija, qué remedio. Vamos allá. Bartolo, tráele la mula al señor cura. Voy volando, doña Rosa. Hija, yo les acompañaría, pero ya sabes cómo se pone en cuanto me ve. ¿Y para qué vamos a empeorar las cosas, verdad? Sí, doña Rosa, ya lo entiendo. Muchas gracias de todos modos. ¿Qué hubo? ¿Y a mí no me necesitas? Don Pedrito, otra de las misteriosas me lleva a Dios al cielo. ¿Y esta dónde la encontraste? Pues hoy amaneció solita, en la bolsa de los cartuchos. ¿Rosa? ¿Violeta? ¿Son los nombres de tus chamacas? De perfume, no seas sopenco. Pues yo nomás decía, el que no sabes como el que no huele. ¿Maderas de oriente? ¿Pastillas de ocote? ¿Inteligente? Sí.
Sabes muy bien enamorar a las tontas. Eres muy listo para tomarles el pelo. Lo único que sabes es andar de parranda y hacerte a un lado cuando va de veras. Te quiere tu anónima. ¿Mi tío? No sé. El médico dijo que nada tenía que hacer aquí. Efectivamente. El médico ya nada tenía que hacer aquí. ¿Ustedes gustan? Ay, tío. Usted no va a acabar hasta que no se... Déjamelo, hija. Él y yo arreglaremos cuentas. No tiene usted perdón de Dios, don Maximino. Para esto me ha hecho venir a Matamula dejando mi cacería. Ah, pero esta vez se confiesa usted o se muere. Ay, señor cura. ¿Por qué me gustará tanto el pavo? Pero, señor de mis pecados, ¿cree usted que Dios nos ha puesto en este mundo solamente para mover las quijadas? Usted sabe que comer es mi único consuelo. Nunca me sonrió el amor ni la fortuna. Nada sostiene mi pobre vida. ¿Nada? ¿Y su sobrina? Ah, mi sobrina es una bendición. Guisa tan sabroso. Pues por ella debería usted cuidarse. ¿Qué le dijo el doctor? El doctor dice que si me cuido, que si no como, ni fumo, ni tomo, duraré unos 5 años. Pues si sigue como va, no vivirá ni uno. Correcto, pero prefiero vivir uno bien y no 5 hambreado y sediento. Esta es mi filosofía. Compénsase, padre. A los viejos no nos queda más que comer bien, beber fuerte y esperar la muerte. Éntrele, éntrele, padre, sin miedo. Entra, vamos. ¿Eh? Usted se lo pierde. No me gusta nada esa seriedad, Pablo. A ver, ¿por qué ese gesto? Hombre, ni que fuera yo tu enemigo político. Esto ya no es una broma. Hace mucho tiempo que espero tu respuesta. Tendría gracia ver a todo un señor cacique enamorado. Ya te he dicho que no soy cacique. Soy presidente municipal amigo de todos. Nosotros somos amigos, ¿no? Esta es mi mano. ¿Nada más la mano? Esta noche vendré a saber tu decisión. ¿Hoy en la noche? No, yo creo que no se va a poder. ¿Por qué? Tengo que ir a la fiesta del matrimonio de don Francisco. Pues ahí iré a verte. ¿Tú? Pero si sabes que no eres bien recibido. La sociedad del pueblo no te quiere mucho que digamos. ¿Por qué? Mi único defecto ha sido ser siempre ambicioso, sobresalir... Ya eres presidente municipal. ¿Qué más quieres? Casarme contigo. He dicho que esta noche iré al baile por tu respuesta. El señor cura está solo con mi tío, ¿no? Carmelita, ya no puedo. Mañana. El hombre que me tiene idiotizada, Cándida. Te contagió el condenado. Eres el sol y a tu calor vivo, Margarita.
Cuidado con las alas, mariposa. Debe querer, aunque brinque tu abuela. Peladas estas. Ya está suave, Carmelita. Va a venir mi abuela. ¿Qué? No le haga, doña Rosa. Cállese, si no quiere que me la arranque usted también. Tome, que me presto. Y sáquese el caballo. Ya no puedo. Ya estoy cansado. Don Pedrito. Don Pedrito, lo van a fregar. Déjame, nena. ¿Cuál nena? Tu abuela. Don Pedrito. Bueno, pues que lo frieguen últimamente. Coste que se lo dije, ¿eh? En el otro barrio nos vemos. ¡Pero abuela! ¡Quieto o te quiebro! Ya se lo llevó San Lucas. Ya. Abre los ojos, pasguato. Venga. Mira. Yo también le doy en el corazón a las viejas. Y no presumo. Pero qué puntada, doña Rosa. Por poco y me chamusca. Eso había de ser. A ver si así cambias de una vez. Siempre, hasta durmiendo, has de estar pensando en el viejerío. Y mira nomás qué colección. Si hasta el gusto estás perdiendo, chato. Claro, con ganado de esta clase, pues cualquier perro es pastor. ¿Otra vez celosa? ¿Celosa? No lo dirás por esto. Pero me da rabia ver en lo que te has convertido. Debías aprender a Pablo. ¿Pablo? Ese es un pobre presidente municipal. Sí, pero llegará a casarse con Flor y tú te quedarás así. Bueno, si ellos entienden mis parabienes y listo. Aunque viéndolo bien, yo creo que valdría la pena. Claro que valdría, ¿verdad? Seguro. ¿Qué hubo, manda más? ¿Qué hubo, Sinfonola? Cada día se ve más concurrido. ¿Esto no te parece? Ya llegó su tocadiscos, muchachas. Atiéndanlo. Caifás, las de rigor. ¡Miren, doble! Sírvele lo que quieran. No, si ya nos tiene olvidadas como Oranda con las de copete. Bien, se ve que ya no somos santos de su devoción. Ah, qué greñudas estas. Si mis amores los tengo aquí. ¿No juegas? Bueno. Bueno, yo aunque leo, ¿eh? Ay, tan lindo. Ya, chaparras, como abundan. Y aquí está su cuchicuchi. Confíes en tu suerte. En los dados hay maña. Son buenos. Sí, no les duele nada. Ya. Si no estuvieras tú aquí para reponerme, acabaría pidiendo limosna. Mira, mira, no exageres, hombre. Total, como presidente municipal, nomás aumenta las multas y listo, ¿no? No te creas, hombre. Ya me dé el cuarto. Mira cómo está esto. Ni las moscas se paran aquí. Y pensar que hay nenes bonitos que pueden recurrir a su abuela cuando el sol les da de espalda. Bueno, pero para eso se necesita tener abuela. Sí. Y yo nomás tengo padrino, el señor cura. Y ya ves cómo me ayuda ahuyentándome la clientela con sus sermones. Pero que no canten victoria. Les tengo preparado un tapadito que hasta el señor cura nos honrará con su presencia. Y esto lo dice Pablo Valadez. Dicen que soy mujeriego, no lo puedo remediar. Por eso sufro y reniego,
¿pa' qué lo voy a negar? El matrimonio es tan bueno que consuela todo mal. Yo por las morenas peno y por las rubias igual. Gavilán, ya enseñaste los colmillos. Los gavilanes no tienen colmillos. Pero este sí. ¡Qué concha! Solo las tortugas tienen concha. Vaya, vaya. Si quieres me sacaste a bailar, como ya no te acuerdas de mí. Es que tengo mucho trabajo. Compréndeme, nena, tú sabes, mi abuela. Sí, tu abuela. Ande, no se mande. La nariz de una chatita es del fuego la señal. Y a la hora de ir a la cita no deja ni respirar. Si la chatita es trompuda, para mí es monumental. Así no me cabe duda que es producción nacional. Tiene pelo de tonto. Ya lo sé, ya lo sé. Ese gavilán tiene pelo en lugar de plumas. Ay, qué puntada, señor cura. Espérame tantito, mi vida. Voy a hacerle la malobra a un amigo, ¿eh? Entre muchachas preciosas, la mejor flor del vergel es la reina de las rosas, yo le seré siempre fiel. Si alguna vez yo quisiera esa flor que es natural, aunque ella se resistiera, la luciría en el ojal. ¿Bailamos? No, gracias. No tengo sed. ¿No tienes sed? Manchaste, chato. Otra de las misteriosas. ¿Y por qué me la das aquí, imbécil? Pues yo qué iba a saber. Pues tienes que saberlo. Pero no lo supe. Bueno, ya no me rezongues. Yo no estoy diciendo nada. Entre mis dulces amores, uno vale mucho más. Que me quiere sin rencores, de mi baraja es el ar. Una viejita muy linda, que no creo yo merecer, con su corazón me brinda el más divino querer. Véngase, mi viejita, a bailar. Vamos, vamos. Ay, barbero de porra, ¿qué crees que no sé que lo haces por despecho? Implantado, chato. Pero no se fíe mucho, abuelita. Palabras, te quedarás como lámpara de sacristía. Colgado y ardiendo. ¿Qué cosa? ¿Qué? No, yo nomás decía. ¿Dónde está mi bastón? Oveja con su pareja, hijo. Si tú te sientes borrego, yo no. Qué bonito es el amor bien correspondido. Pero correspondido a su tiempo. Ahora ya es tarde. Todo tiempo es bueno para el amor. Convéncete. A tu edad ya solo sirves para comer mucho y luego llamar al cura. Un sanguichito. Tan rico. Sanguichito. Un sanguichito. ¡Híjole! Cuatro de un viaje.
otra ración. ¿Y a ti qué? No, pues ya nomás decía, por mí puede quedarse con la charola. Pues déjala. Pues ahí está. Chihuahua, qué manera de mover el bigote de este de... Mire nomás, señor cura. ¡Ey! Ese tragaldabas cree que se vive solamente para comer. Lo que es esta noche lo llama usted otra vez para confesarse. Oh, seguro, sí. Para que luego digan que no nomás de pan vive el hombre. Son de jamón, están riquísimos. Abusadilla con el gordo, ¿eh? Con permisito. ¿Qué traes tú? ¿Qué no ves que estoy ocupado? ¿Qué quiere que le haga? ¿Lo mandan llamar? ¿Quién? ¿Quién ha de ser la señorita Flor? ¿Lo ve, abuela? Si solitos bajan al agua, el trabajo es darle sed. ¿Qué tal, tío suegro? Tu abuelastro quisiera ser. ¿Me llamabas? Sí. Se te cayó esta carta. ¿No es mío? No. Ah, pues vamos a ver quién es el hombre más guapo. El hombre más guapo. Sí, eso es lo que tú te crees. Porque son muchas las tontas que te hacen caso. Pero... Es mejor que me la lleve. A lo mejor es mía. Dicen por ahí que cae más pronto un hablador que un cojo. Eso está por discutirse. Bailando lo veremos, ¿qué es? No. ¿No quieres discutir? Lo que no quiero es bailar. Con que era eso, ¿eh? Eso lo arreglo yo. Eso es asunto mío. Buenas noches, fanfarrón. ¿Por qué? He dicho que vendría esta noche y lo he cumplido. Aunque parece que ya se me adelantaron. ¿No quieres bailar conmigo? Pero después de esta pieza te irás, ¿verdad? Pues supones mal. Yo... Después te irás. ¿Fracasaste, Pedrito? ¿Fracasar? No, chorreada. Todavía no conozco eso. Por Dios, Pablo, ¿tienes hecho una fiera? Tú me conoces, Flor. No me gusta que jueguen conmigo. He dicho que serás mi esposa. Igualito a tu padre, chato. Sí, de tal palo, tal astilla. Se llamaba Pedro Dos Amantes, pero no le alcanzaba el apellido porque quería tener 200. Así estás tú. Pero cuando se trata de una mujer decente, a tragar camote, chato. Pues si lo dice por Flor, usted sabe que no me interesa. A ver, ¿qué tiene? Bonita no es. Siempre anda correteando como cabra loca. Ah, pero es una muchacha diferente a todas. Y si tú no la ves así es porque estás ciego. Ay, hijo, qué bruto eres. Y pensar que yo me he pasado la vida viéndome en ti. Cuidándote desde que eras un cominito que apenas si levantabas del suelo. Y para esto te he enseñado yo las labores del campo. A montar, a conocer los caballos, al azar. Pero, abuelita, ¿qué viene todo esto? ¿A qué quiero que seas un charro de veras? Valiente cuando se necesite, pero que tenga corazón para querer una mujer como Dios manda. Ya ni la raspa, abuela. A ver, ¿qué quiere que me le enamore y me le case? ¿Tan cansada así la tengo? Así acaban los hijos. Pero no me importa, si vieras, así serías decente. Eso ya pasó, viejita linda. Nunca podré enamorarme de veras. Comencé a jugar al amor con las chorreadas. ¿Y ahora qué quiere que haga? Si todas me gustan. Mire, no se crea que es tan fácil encontrar la dueña de mis rentas. Porque no la buscas como debes. Ahí está Flor, por ejemplo. ¡Otra vez! ¿Pero quién piensa en ella? A ver, digan, ¿qué tiene esa potranquita que le gusta tanto? Ahora, que si usted quiere,
No es por presumir, ¿eh? Pero para mí es pan comido. Yo lo siento por el otro. San Germán. Bueno, ahí nos estamos vimos viendo. Ay, me... ¡Válgame Dios! Si así son todas las negruras, me abono a la oscuridad, ¿verdad, buena? Adentro, don Pedrito, pues ¿cómo le hace para que le gusten todas? Bueno, más me emparejo el gusto, mano. Vamos. Con permiso. A usted le permito todo, mi vida. Qué linda yegua canaria para el potrero de Miguel. Qué chula mula tostada para ponerle sus riendotas. Y a usted el freno pelado. Cáeme bien, don Grono. Sonaron, conquistador. Oiga, qué fuerte pega la condenada. ¿La becerra esa? ¿Becerra? Esa es la chiva que pegó un reparo y en el aire se detuvo. Yo, con el perdón de usted, prefiero los bastonazos de su abuela. Óigame Dios. ¿Qué, ya llegaron los atorreyes? Ese es producto de importación. Ahí viene la señorita Flor. A ver si se le hace el salado, ¿eh? Ajá, miren quién está aquí. La potranquita presumida. Nos vemos, Flor. Vámonos. Buenas tardes, conquistador. Ya te cansaste de decirles tonterías a las muchachas. A veces se fatiga uno. Te esperaba a ti. Pues conmigo te equivocas. No, pero no para enamorarte. No quiero que vuelva a pasar lo del baile. Como piensas ser la primera dama del pueblo, ya hiciste caer en tus redes al pobre de Pablo. Mira, Florecita, hablando en serio, yo también me casaría. ¿Casarte tú? ¿No estás enfermo, Pedrito? No, me casaría si encontrara a la mujer que me convenciera. Pero tendría que ser rubia. Ni muy flaca, ni muy gordo. Ah, eso sí, unos chamorrotes muy bien dados. ¿No quieres nieve? Oye, ¿dónde piensas encontrar esa joya? En ningún lado, por eso no me caso. Bueno, ¿y tú? A ver, ¿cuál es tu ideal? ¿El mío? Pues mira, a mí me gustaría encontrar un hombre que fuera hombre. Alto, muy alto. Fuerte, muy fuerte. A ver aquí. No está mal. De esos que llenan la vista. Que me trate como reina. ¿Ya lo encontraste? Pobre Pablito. Pero créeme, Flor, te envidio. ¿Ya me ves así? Dicen que soy mujeriego, juguetón. Sin embargo, hay veces que me siento solo. No me digas. ¿Tú qué sabes? Mi corazón tiene un vacío que no llenaré jamás. Igualito que la panza de mi tío. Ahí vienen por mí. Cristina, espérame. Ah, y hablando de vacíos, acuérdate del poema. Siempre que tengas un hueco en tu vida, llénalo de amor. No lo olvides. Adiós, Pedrito. Está mal el tapadito este, ¿verdad? Pues te diré. No te acerques, no me toques, mi cuerpo está electrizado. Que si te me acercas mucho, te sucederá algo malo. Y si quieres que te quiera, aunque con tu madre estés, has de dejar que te bese, donde mi gana me dé. Tienes casa llena, ¿eh? Pero, pues, ¿no veo al señor cura? Cuando prometo algo, lo cumplo. Del que tú te atracas y a las hembras.
piel, fuego corre en mi piel. Hazte dejar que te bese, con que mi gana me dé. Hazte dejar que te bese, con que mi gana me dé. Intereses. Ya les enseñaste que el caballo de la hacienda no más pa'l patrón sencilla. Lo hice porque no me gustan los abusos. Pero cuando pones algo en un escaparate, lo vendes, lo regalas o te lo roban. ¿Conforme? ¿Contento? ¿No nos presentas? ¿Es necesario? Pedro, dos amantes para servirle. ¿Dos amantes? Gracias. Bueno, están jugando, los dejo. Esta pulsera la tendrá solamente el que me convenza. ¿Qué le pasa, amigo? Me ha dejado solo en este mundo. ¿Quién? Se ha muerto mi perro. Ay, ¡cuánta carne! ¡Lástima que sea vigilia! Ay. ¿Pues qué te traes tú? ¿A mí? Pues creo que siempre no fue vigilia. No seas celosa. Su rorro es fiel. Oye... ¿Tú eres el gato de don Pedro? ¿El gato? ¿Cómo el que gato? Yo soy su contador oficial. ¿Su contador? ¿Y qué cuenta? Casi nada, su ganado. Es lo mismo. ¿Quieres venir conmigo? ¿Quién? ¿Yo? Me canto ganso. ¿Cuánto pagas? ¿Eh? No, vamos. Don Pablito, ¿puedo firmarme un vale? Ya se me acabó la lana. Señores, cantina libre para todos los amigos. La casa paga. Lo dicho, hasta el señor cura. Yo también soy amigo. Aquí no hay nadie que me invite una copa. ¿Cómo no, padrino? Usted siempre es bien recibido donde quiera. Gracias. Por el éxito de este lugar. Te felicito, Pablo. Te felicito. Idiotas. En este juego el único que gana es el patrón. El patrón y... ¿su padrino? Aquí están sus centavos convertidos en veneno. ¿Y ustedes creen que les sirven cosa buena? Si se quieren convencer, vayan allá adentro. Allí se destilan sus sabrosos. Alumbre vivo, padrino. Y les traen una novedad. Una mujer que les gusta. Pero no entienden, idiotas, que si se la repartieran no les tocaría ni de a uña. Pero eso no le importa, ¿verdad, Pablo? Te felicito por tu éxito. Mire, padrino, yo... No te fijes, hijo. Ya me voy. Solo porque es mi padrino le aguanto esto. ¿A
patrón. Patrón, otra que se echa sedas, don Piate. ¿Qué te traes? ¿Qué lo está esperando? La del mal zambito. La que se mueve como jaletina. Que si quiere usted la pulsera. La pulsera, ¿eh? ¡Otra que se echó sedas, don Piate, don Pedrito! ¡Ay! ¡Qué reagujete es usted con las viejas! ¡Ninguna se le escapa! Aunque el caballo de la hacienda nomás para el patrón sencilla, ¿eh? ¿Qué tal, Pedrito? ¿En qué cantina dejaste la silla? Un buen charro monta con silla y sin ella. Mira, si fueras ranchera de verdad lo sabrías. ¿Tú crees? Yo no soy charro. Ni presumo de serlo. No eres ni amazona. Mira nada más qué manera de apretar el cincho. A ver, presta. Esto se abrocha así, mire. Necesitas dar una estudiadita, chiquilla. ¡Ah, bruta! ¡Válgame Dios! Así quería tenerte, trompuda. Así. No, tú no eres de esas. Si no fueras tan mujeriego. Lo siento. La denuncia es concreta. Mira, mira, que a tu edad ir a espiar a las bañistas como cuando teníamos 15 años, hombre. Bueno, pues, ya te tocó el sabadazo. Viernes, sábado, domingo. Por aquí nos vemos el lunes, chato. A menos que te arrepientas y le quieras pedir perdón a la autoridad, ¿eh? Eso quisieras tú, desgraciado. Prefiero el sabadazo. Cuidado, sin insultar a la autoridad. Eso te puede costar muy caro. Son 3 días por faltas a la moral y 3 meses por faltas a la autoridad. No, hombre. Bueno, ahí te quedas, ¿eh? Oye, ¿quieres ver buenas bañistas? Ahí te tengo preparado un lote precioso. Bueno, esta no está tan mal. ¿No cree que hemos ido demasiado lejos? Después de todo, yo tengo la culpa de lo que le pasa a Pedro. ¿No podríamos decir la verdad? Sí, ve por él a la cárcel. Respóndele, dile que lo quieres. Pero no te extrañe que el día de mañana te deje por otra. Mira, hija, ¿qué más quisiera yo que algún día se casara contigo? Pero no le des entrada tan fácilmente. Que le cueste su trabajo. Yo sé lo que te digo. Ay, doña Rosita. Si usted hubiera sentido lo que yo cuando me besó. Pues...
fue algo extraño. Así como... como un trinar de pajaritos. ¿Has dicho trinar de pajaritos? Ese es mal de familia. Ay, también su abuelo y su padre hacían oír pajaritos al besar. Pero no porque te haya besado piensas que te quiere. Cuídate mucho, hija. Que no te vuelva a besar. Que no te vuelva a besar porque estás perdida. Doña Rosa, ¿no cree que es injusto tenerlo presa? No, hija. Si es una bendición que lo tengan hasta el lunes. ¿Te imaginas? Sábado y domingo en la cárcel. La primera vez que sé dónde está. Yo volé ya el lunes. ¿A qué hora me sacan de este estercolero? Hasta que lo ordene don Pablo. ¿Y dónde está ese imbécil? ¿Ah? ¿Así le dicen ahora al presidente municipal? Que no lo vaya a oír porque manda que le echen 3 mesecitos. No, hombre. Sí. Con su permiso, don Cuataneto. Pásele. Don Delito, aquí le traigo su cobija. Y otra de las misteriosas. Mira, desgraciado, como me vuelvas a traer otra de estas, ¡te la tragas tú! Hoy hubo arroz, ¿verdad? ¿Atrevido? ¿Así te llaman ahora? Ya supe que fuiste al lago encantado a buscar sirenas. Eres más idiota de lo que me imaginaba. ¿Te quiere tu anónima? Vámonos, hijito. Ya es hora de que salgas y de que te bañes porque has de oler a león. Mira nomás qué falta trae. Échalo fuera tú. A bonitas horas viene, abuela. Ya que cumplí la condena. La justicia se ha hecho. Con sumatum est. Con mentolatum est. Con razón. ¿Qué? ¿Dónde se le pegó ese güey? Cuidado que te rimos 6 meses, ¿eh? Bueno, bueno, vámonos, vámonos. 6 meses. Ándale, cállese y vámonos. Toma, patrón. Gracias, patrón. Camínale delante, rijoso. ¡Ay, cuántas yeguas! Y yo que ni una mula vieja tengo. Te has portado bien, Paloma. Mira nada más que nieto le has dado a la abuela. Toma. Ándale. Venga acá, cariño. Ándale. Sí, mejor que el otro. A lo mejor estaba hablando mal de usted, abuela. Ah, no lo dudo. Mírelo. Como todos los escuincles, le gustan los brazos. Ay, así hubiera querido tenerte siempre. Pero creciste. Llora. Eres como aquel. Así estás tú, que quisieras tener a todas las yeguas juntas. Mándese, abuela. Así es como estás mejor con la soga al cuello. ¿Quedaste tan agüitado? Mire qué cielo tan estrellado, abuelita. Aquel lucero es el primero. Qué bonito brilla. Estás enamorado, chato. Estás enamorado. ¿Y tú sabes de quién? Hasta estrellitas ves. Ya, abuela. Más bien diría que estoy encaprichado, eso es todo. Sí, así dijeron tu abuelo y tu padre. ¿Ya ves cómo acabaron? La prueba es que aquí estás tú. Oiga, abuela, aquí a lo pelón. Usted debe haber sido como el alma de Judas, ¿no? Templada la viejita. ¿Por qué no me platica cómo le hizo el amor mi abuelo? ¿Quién quita yo? Tu abuelo era decente, majadero. Pues por eso. A ver, cuénteme, Andrés, no se haga rosca mi viejita. Aquellos tiempos. No creas, yo también fui muy solicitada. Mira,
Así tuve de pretendientes. Lo ve, abuela, y luego no quiere que yo le haga. Si de tal palo, tal astilla. Ah, pero yo solo a uno le entregué mi corazón. Ay, si hubieras visto cómo nos hacían el amor entonces. ¿Cómo se me declaró tu abuelo? De reina el porte. De gracia plena paseas gallarda en los merenderos. Mil pretendientes ven arrobados tu real belleza de ojos severos, de ojos de diosa. Mujer hermosa que envidia causas a los luceros, cómo te adoro. ¡Cómo te quiero, paloma frágil de los saleros! Cuando paseas, cuando caminas por nuestras calles de los plateros. No, abuelita, eso es más viejo que las diligencias. Ahora se le hace así, mire. Me dijeron que ya tiene una cosa muy sabrosa, que es muy rica y entretiene en forma maravillosa. Me dijeron que ella tiene una boca singular, y si es cierto que la tiene, me la tiene que guardar. ¿Qué le parece? ¡Ay, qué bruto eres, hijo! ¿Y así quieres que te hagan caso? No creas a tu abuelo bien que lo hice padecer, pero al fin doblé las patas. Ay, cómo me acuerdo. Fue una mañana llena de sol. Él iba muy guapo, muy gallardo. Un charro de veras. Me llevaba un gran ramo de claveles. ¿Claveles? Claveles, sí, claveles. Buenos días, niño Pedro. ¿Está Flor? La niña Flor salió con don Pablo. Con Pablo, ¿eh? Pero si usted quiere, puede pasar. La espero. Florecitas, claveles, reventones y todo, ¿para qué? ¿Para que el otro me madrugara? ¡Ah! También le mandó flores. Pues eso quiere decir que con flores. O sin flores. Es menos tarugo que tú. Ya ves. Y el sistema no falla. Déjese de vaciladas, abuela. Usted sabe que esto sí ya va en serio. Bueno, y después de todo, ¿a ti qué te importa esa potranca? Pues que te consuelen las otras. Al cabo tienes muchas, ¿no? Oiga, abuela, ¿usted cree que, bueno, si terminara con todas, ella daría color? Pues, yo qué sé. Pero yo haría la prueba. ¿Bartolo? Mande, señor. Prepárate, porque ahora nos vamos a despedir de todas las chorreadas. Pero dignamente, decentemente. Suavemente. Yo vengo a decirte, mujer consentida, que ya no me esperé. Un cambio de vida me aleja de todos mis dulces quereres. Con pena y sin calma me alejo y te dejo mi fiel cariñosa.
boquita preciosa te llevo en el alma como mariposa. Mañana o pasado de nuevos amores serás consentida. Verás entre flores que no hay sinsabores que amarguen tu vida. Y entonces te pido me des de tu olvido la perla querida. Y así agradecido tu nombre en mis labios será repetido. Si esta es la despedida, déjame ver. Ese es el patrón, como ustedes ven, y nació campeón, yo no sé por qué. En cosas del corazón, me gusta ser muy sincero, como vengo a despedirme, es muy grande mi dolor. Mujer a quien tanto quiero, no me gusta la traición, soy pájaro carpintero, como dice la canción, el árbol es como yo. Me gusta cortarlo entero, este es el patrón, como ustedes ven, si nació campeón, yo no sé por qué. No tengo la culpa de haberte querido si tú eres bonita. Perdiste el sentido, perdí los estribos, adiós mi vidita. Me largo y comprendo que tengo y no tengo derecho. Te llevo en el pecho, me largo sufriendo por el mal que he hecho. Adiós mi chorreada, adiós mi pietita, mi voz encarnada. Adiós esos labios, adiós esos ojos, por siempre adorados. Me voy de su lado con el sufrimiento de haberles dejado. Les pido que olviden y en cambio me olviden, voy si lo piden. Este es el patrón, ¿cómo pueden ver? Ignacio Caño, ¿cómo pueden ver? Cosas del corazón, me gusta ser muy sincero. Como vengo a despedirme, es muy grande mi dolor. Mujer a quien tanto quiero, no me gusta la traición. Soy pájaro carpintero, como dice la canción, el árbol que escojo yo. Me gusta cortarlo entero. Este es el patrón, como ustedes ven, si nació campeón, yo lo sé. ¡Entras, cañón! Estas ni trabajo costaron, se despidieron solas. Nos vamos como recién bautizados, derechitos al cielo, limpios de polvo y paja. ¡Vámonos! Bueno, esto se acabó. Nos vimos, chorreada. ¿Lo que dices va en serio? Mira, Pedro, hasta ahora me has conocido el lado bueno. Pero mucho cuidado, la luciérnaga puede convertirse en alacrán. No seas tonta. Vamos a ver qué quieres. Cásate conmigo. ¿Qué? ¿Casi nada? Nos vimos, chorreada. Te pesará, Pedro. Te juro que te pesará. ¡Milagro que madrugas! ¡Te felicito, hombre! Anda, anda a hacer tus prácticas de floreo, porque ahora sí vas a tener un gallo enfrente. Pero, abuelita, yo quiero... Anda, anda a lavarte la cara. Te espero en el parque. No le haga, abuela.
¡Bartolo! ¡Qué milagro! ¿Tú también levantado a estas horas? ¿Sabe usted, doña Rosita? Es que yo... Mira, allí hay una carga de leña. Ponte a hacer la raja. Hay que hacer fibra, muchacho. En la cara de los criados se refleja el alma de los amos. Pues qué alma tan negra. ¿Qué cosa? No, yo nada más decía, doña. Bueno, pues ándele. Caramba, qué haraganes estos. ¡Ándele, pronto! Caramba. Muchacho, parece que te estás muriendo. Mira nomás que la asada más aguada, parece la batida. ¡Trae acá! ¿Quién me va a hacer el juez en el jaripeo? ¿Qué preguntas, idiota? ¿Cuándo se ha visto un jaripeo sin la presencia de doña Rosa García, viuda de dos amantes? ¿Vos este? Pues yo nomás decía, doña. Y acuérdate que en el jaripeo te vas a hallar con la horma de tu zapato. Ya lo sé, abuela. Así se hace, Pasguato. No digas que te quedó sueño. ¡Salta la margarita como se debe! ¡Eso es! ¡Nomás te falta práctica! ¡Ajá! ¡Eso es! ¡Ay, no, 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 por favorcito, no, no! ¡No, no, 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 no! ¡Ángel de Pasguato! ¡No, no, por favor! ¡No dejale tan fuerte! Ya me está llegando la soga al cuello, ¿no? A ver si así te animas. ¡Ah, la soga al cuello! ¡Ay, seguiré dando mis vueltas! Ah, sí. ¡Ay, no me voy a dar las calmas y te desespero! Ay, condenado. Si no te quisiera tanto. Bueno, abuela, no se mande tan abajo. Eso sí sabes. ¡Roncar como un bendito! Estoy cansado, abuelita. ¿Te cansó la despedida todas tus pervertidas? Si lo sabes, ¿para qué me lo pregunta? Y luego te quedas como el perro de las dos tortas. ¿Qué me habrá dado esa condenada? Pues yo diría que te lo eche. ¿Qué? ¿Qué? No, si yo nada más estoy aquí soñando. Thank you.
la muchacha más linda del pueblo. Va por ti, Flor. Amores, flores y honores solo para señores. Que no alegue de flores el que no es buen jardinero. Buena suerte, jefe. Ya lo sabes. No te fijas, perrito. Y viene lo bueno, señores. En terminando mi grito, entre los dos vencedores se decidirá el trofeo. Son don Pablo y don Pedrito, que a nada le hacen el feo. Es un grandioso suceso, peligroso por la muerte. Pueden romperse el pescuezo hasta los más abusados. Es de machos esta suerte de los gallos enterrados. Van volado. Viene. Águila, ganaste tú. A ver si como roncas duermes. Donde me la pintes te la borro. Vamos. ¡Para ese establo! Para mí la puntuación de Pedro es más limpia. Pero Pablo sacó el gallo con más limpieza. Pues yo voy de acuerdo. Un momento, señores. Un momento. Pablo ganó. Lo siento, chato, pero el que se cae del caballo queda descalificado. El cincho fue cortado, güey. Todo buen charro, revisa antes su montura. Está bueno. No es una vaca cualquiera. Me da leche merengada. Ay, qué vaca tan salada. Tilín, tilín. Toló, toló. Un cencerro le he comprado. Ya mi vaca se ha gustado. Se pasea por el prado, mata moscas con el rabo. Tilín, tilín. Tolón, tolón. Qué felices viviremos cuando tú y yo nos casemos. 20 pelones tendremos.
urgencia. No te hagas las ilusiones. Si quieres tantos pelones, anda y pídele a tu abuela que te ponga en una escuela. Tiling, tiling, tolón, tolón. ¡Ah, qué muchacha malcriada! De escuela no sabe nada. Necesita una peinada, esa vaca condenada. Tilín, tilín, colón, colón. No necesita de nada, mi boquita es muy calmada, mucho menos de un grosero borrachín. No tiene por qué enojarse, quien ya le anda por casarse con un pobre penitente que del pueblo es presidente. Tilín, tilín, tolón, tolón. Ah, canija. Mátale, hombre. Híjole, salieron muy crecidos. Vine a decirte que te ves muy linda ahí trepadita. Y ayudarte a bajar si me lo permites. ¿Qué quieres, de majadero? Bueno, pues si no quieres, total, me voy. Espera. ¿Me llamabas? Poco, hombre. De manera que me ibas a dejar aquí trepada, ¿no? No, de ninguna manera. Te ayudaré a bajar. A ver, toque la patita. Ánimo. Bueno, pero... con los ojos cerrados. Bueno. Mangos. ¡Álgame, Dios! ¡Ande, canija! ¡Qué razón tenía nuestro padre Adán! ¡Tan sabrosas que son las manzanas! ¡Majadero! No, yo te odio. Te odio. Bueno, ya acabó la granizada. Si quieres te ayudo a bajar, pero ahora con los ojos abiertos. ¿Qué dices? Lárgate, ¿lo oyes? Lárgate. ¡Ay! ¡Flor! ¡Flor! ¿Qué te pasa, mi vida? ¡Flor! ¡Flor!
perdóname, pero tú tuviste la culpa. Me has hecho rabiar mucho. Pero te quiero, trompuda. Te quiero, mi potranquita chula. Perdóname, Flor, pero tú sabes, fue para despertarte. Pedro no se ha de salir con la suya. Me ha engañado como un chino. ¿No que con amor todo se aguanta? Mira, viejo, tú tienes la obligación de ayudarme. ¿Por qué no lo pones a la sombra? ¿Por qué no haces algo? Sí, voy a hacerlo. Como presidente municipal te ordeno que salgas del pueblo inmediatamente. Y como dueño de la cantina, te pagaré tu contrato. Jefe. Caretudos. ¿Es cierto eso que dices? Sí, jefe. Yo me subí a don Pedro con la señorita Flor. Para mí que ya se le hizo. Si usted quiere, nomás ordene. Esas cosas las arreglo yo solo. Creo que siempre podré ayudarte. Ven. Mañana voy a ver a la abuela. ¿Qué, vas a pedirle mi mano? ¿Tú crees que acceda a nuestro matrimonio? A lo mejor te sale la viejita con que todavía estoy muy chico. Tenemos ya 3 días de novios. Sí, 3 días... con 20 minutos, 14 segundos. ¿Dónde vienes, Pedrito? ¿Te acuerdas, Pedro? Sí, pero me costó la cárcel. Esa yegua vieja se cree que anda en primavera. Ya ve usted cómo se sale. Si mientras más viejas, más enamoradas. ¿Qué? No, si yo nomás decía, doña Rosita. ¿Te me vas ahorita mismo a buscarla? Pero doña Rosita... Y no vuelvas hasta que no la traigas. ¿Pero dónde la hallo? Ándale, o te atiso. No, si voy volando. Ahí está, doña Rosita. Ahí está. Ya llegó esa canija prófuga. ¿Ya ve usted? Ay, chiquita linda, si eres más inteligente que este bruto. ¿Y ahora qué? ¿Ya te me convertiste en cigüeña? ¡Arre, arre! ¿Y tú quién eres? Soy la Tusita. ¿Pero cómo te llamas? Me dice la Tusa, pero mi nombre chiquito es la Tusita. ¿Y por qué vienes montada en mi golondrina? Vine a visitarte. Mi mamá me dijo que tú eras mi abuelita. ¿Que yo soy tu abuela? ¿Y quién es tu mamá? Tú eres mi mamá. Mira, y este es mi niño. Se llama Pulgarcito. Dale un besito. Ven acá. Oye, ¿y este papel? Mi mamá me dijo que no me dejara que nadie me lo quitara. Ah, ¿pero no dices que yo soy tu abuela? Bueno, a ti sí te dejamos. ¿Verdad, Pulgarcito? A ver. Hijo de María Candelaria, condenado, demonio. ¿Y se enoja la abuelita? De modo que tú eres mi nieta. Mejor dicho, mi bisnieta. Sí. Pobrecita. Tú sola eres la víctima. No, ya te dije que soy la Tusita.
¿Y tú conoces a tu papá? No. ¿No? Pero aquí está. A ver. Mi mamá dice que este es mi papá. ¿Tú también conoces a mi papacito? Que sí lo conozco. Mira nomás qué cara de satisfacción tiene el muy. ¿Estás llorando, abuelita? Si quieres, me puedo quedar otro ratito contigo. Pero no yo. Ahí está ese condenado. Espérame, hija. ¿Dónde está la abuela por ahí? ¡Cállate, condenado! Este libro y lo demás es para los pobres. ¡Suéltame, demonio! Abuela, vengo a pedirle mi mano para casarme con Flor. Ahora sí a cambiar de vida, ¿verdad, Dios? Ah, sí. ¿Con que estás muy feliz y te piensas casar, eh? Pues tu voz, pomposo chato. ¡Ustedes cállense y lárguense de aquí! Nada de calle. Síganle, muchachos, que hoy es día de fiesta. San Pedro bendito, Virgen Mar. ¡A callar! ¡Lárguense de aquí! ¡Agarrar gatos por la cola, caramba! Ah, bueno, abuela. Si no quieres música, ni modo. Bueno, muchachos, agarrar los gatos por allá. Ajá. ¿Con que vienes a pedirme tu mano para casarte con Flor, eh? Pues ven acá, precioso, que te tengo un regalito y te lo voy a enseñar. Abuela, no, ¡ay, eres familia! Te portaste mal y ahora ya no te van a traer tu música. ¿Cuándo me moriré para descansar? Bueno, ¿y por qué se acabó la música? Porque ya no quiso mi abuela. Bueno, ¿y tú quién eres? Tú eres mi papá y también de Pulgacito. A ver, vamos a ponernos de acuerdo. Que yo soy tu papá, ¿de dónde sacas eso? Mi mamá dice que este es mi papá y tú eres igual a él. ¡Hijo! Bueno, abuela, ¿esta es otra de sus puntadas? ¿Mía? Es una de las tuyas, sin vergüenza. Solo que esta puntada come, habla y dice papá. Oiga, abuelita, ¿esto va en serio? ¡Claro que va en serio! ¡Bandido! Papá, tú no nos quieres ni a Pulgacito ni a mí. Mira, bandolero, ¿qué no se te parte el corazón de oír a tu hija decirte papá? ¿Cuánto tiempo hace que no la ves? No la arrastre, abuela. Pero si ni siquiera nos han presentado. ¿Cómo vino esta niña a la casa? ¿Cómo? Montada en mi yegua. Y trajo este papelito, mira. Un anónimo. Tu víctima. Sí, tu víctima. ¿Qué esperas para ir por esa pobre madre? ¿Pero cuál madre, abuela? ¿Cómo andará el infiernito? Pues ve refrescando la memoria, porque los niños no se dan en maceta. Ya me encargaré yo de averiguarlo todo. ¿Es esa? Fíjate bien. Esa no es mi mamá. ¿Verdad, Pulgarcito? ¿Y esta? Tampoco. ¿Lo ve, abuela? En vano me esculpó todo. Abuelita, ¿qué son esos gorditos? ¡Jesús! ¿Esto no lo puedes ser tú? Ni usted tampoco. ¡Bonito ejemplo le das a tu hija con estas porquerías! Ay, papacito, parece mentira. No sé quién me hizo este chiste, pero le juro, abuela, que he de encontrarlo. Ya tengo sueño. Y Pulgarcito también. ¡Ándale! A ver cómo te las arreglas ahora con tu hija. Abrázala y cántale para que se duerma. ¿Pero cómo quieres que yo...? ¡Demonio! ¡He dicho que le cantes! Aquí entre nos, doña Rosa, de mujer a mujer. Qué lindo es su nieto, Chihuahua. Yo sabría hacerlo feliz. ¿Está usted contenta? Ay, hija, qué equivocadas estábamos. Pero la culpa es mía por haber tenido fe en ese soquete. ¿Por qué? ¿Qué pasa? Casi nada. Que Pedro... pues nos ha resultado con una hija. ¿Qué dice usted? Perdóname. Hasta ahora lo supe.
Yo tuve la culpa por tratar de querer hacer gente decente a ese ganapán. ¿Pero quién es la madre? Qué sé yo. A lo mejor es cierto que ni él mismo lo sabe. Tú conoces tu deber, ¿verdad? Dígale que no quiero volver a verlo. ¡Que no quiero volver a verlo! No, no puede ser. ¿Cuántos años tienes tú? 5 grados a 4. No, imposible. Imposible, papacito. Con un demonio, ¿quién será el culpable? ¿De veras seré yo? ¿No será Bartolú? Contigo no se puede, Tucita. ¿Verdad que no? Es muy fuerte la voz de la sangre, ¿verdad? ¿La voz de la... mangos, qué? Anda, Tucita. Ya lo estamos convenciendo para que nos traiga tu mamá. Querías verme, ¿no? Aquí me tienes. Pero para decirte que el hombre que es capaz de abandonar a una madre y a su hija no es digno. Pero, Flores, que yo... ¡Vete! Todo ha terminado entre nosotros. Así es que se me adelantó la viejita. Ni modo. Vení a explicarte todo, pero me condena sin escucharme. Tal vez tenga razón. Hasta luego, Flor. Adiós. Te duele mucho ser decente, ¿verdad? ¿Qué querías? ¿Que me sentara a reírte la gracia o que me creyera lo que dices? Hombre, pues si tan seguro estás de que esa niña no es tuya, ¿por qué no tratas de demostrarlo? ¿Y ahora para qué? Si ya todo lo hizo usted. Flor no quiere volverme a ver. En el pueblo, todo mundo me ve de reojo. Pero todo está bien hecho porque lo hizo usted, ¿verdad? Así aprenderás a ser un hombre responsable de sus actos. Yo no quiero títeres de figurín, sino hombres que sepan afrontar las consecuencias de sus canalladas y no las escondan. Mire, abuela, he tratado toda clase de mujeres, pero ninguna me había lastimado como usted. Usted, que es la mujer que más quiero en el mundo, usted, abuela, me ha lastimado donde más dolía. ¡Cállate, Pedro, que aún puedo dominarte! No, abuela, a un hombre se le domina con cariño. De modo que ahora quieres hacerte la víctima. ¡Lárgate, demonio! ¡Que no te vuelva a ver! ¡Lárgate! Está bien, abuela. Me voy. ¡No te vayas, Pedro! ¡No te vayas! No seas tonto, Pulgacito. Hay que estar un güey, hijito. Lo que pasa es que eres un mujeriego y un cochino. Tú eres la Tusa, ¿verdad? No, soy la Tusita. Y este es Pulgacito. Y fíjate nomás que se está volviendo muy parrandero el condenado. ¿Y tú quién eres? ¿Yo? Yo soy una amiga de tu abuelita. Vengo a verla. Mi abuelita no está. Les anda jalando las orejas a los peones. Bueno, pues así dijo ella. Oye. Tú... quieres mucho a tu papá, ¿verdad? Es un condenado. Si no lo quisiera tanto. Míralo, aquí está.
parece muy lindo mi papá, ¿verdad? Pero ¿por qué chilla? No chilla, no chilla, porque el demonio te lleva en la noche. A ver, suénate. No puedo luchar contra ti. No tengo derecho. Con que por un lado se roban a la luciérnaga y por otro me llegan con ese regalito a la casa. Muy raro, ¿verdad? Vieras que a mí no me gustan las coincidencias. Pero he de saber quién es el autor de todo este relajo y te juro que le pesará. Pues, buena suerte. ¿Qué? ¿Te dio muy duro la pasión por la luciérnaga? Dicen que soy mujeriego, no lo puedo remediar. Las vendo más vuelvo luego, con mi viejita soy tan... Mira nomás, cochinote, con razón te dicen pulgarcito, tienes muchas pulgas. Condenado, ¿no se te parte el corazón haciéndome sufrir? Dime quién es tu mamá. Mira qué cara tienes. Sí, eres un mujeriego y un cochino. ¿Dónde has oído eso? Tú se lo dijiste a mi papá. ¿Cuándo viene? Si me quiere, que venga a pedirme perdón de rodillas. ¡Lárgate! ¡Lárgate! Tu lugar está con la abuela para que la cuides, ¿me entiendes? ¡Anda, qué esperas! A mí pégame si quiera, pero ella ya no la haga sufrir. ¡Ah, pues vamos! ¡Pero cuando te digas, tú te vas con mi abuela! ¡Mi abuelita está linda! ¡Hágame Dios! Tanto esperar para que te decidieras a ser mi esposa. Y ahora veo que solo lo haces por despecho. Mi voluntad es esa. Casarme contigo. Tal vez con el tiempo. Yo haré que tú me quieras. Mira tú si te querré que acepto que te cases conmigo. Por despecho. Lo acepto. A lo macho. Soy un desgraciado con mi abuela. No voy a pedirle perdón porque se va a crecer. Pero la quiero, ¿verdad, Dios? Aunque me haya quitado a Flor. Entonces corro a mi sala, doña Rosa, que lleva para allá el hijo prodigio. Idiota, yo no soy ningún hijo pródigo. Yo soy un nieto descarriado. La oveja negra de la familia. La vergüenza de mi casa. No diga eso, don Pedrito. Si doña Rosa dice que usted es la alegría del hogar. ¿Eso dice? Pobrecita. ¿Cómo me hace sufrirla con mangos? Si es rechula. Niño que Dios me ha dado para quererlo, cariño que a mí me quiere. Abuelita, ahí está mi papá, te trajo tu música. El cielo me dio un cariño sin merecerlo. Mirando a esos ojitos, sabrán quién es. Con ella no existe pena que desespere. Que sufra el condenado. Bueno, pues que cariño sufra. Cariño que a mí me quiere con dulce amor. Para ella no existe pena que no consuele. Mirándole su carita,
Yo miro a Dios. Ay, qué dichoso soy cuando la escucho hablar. Con cuánto amor le doy este cantar. Ay, qué dichoso soy, con ella soy feliz. Viva su vida, mi cariñito, que te Orgullo. Ahora sí me llevó el demonio, madre. ¿A dónde vas, condenado? Abuelita, perdóname. Ay, si no te quisiera tanto, bandido. Pero no me recibas la gorra. Yo te recibo como me da la gana, que para eso eres mi nieto. Antes de entrarle para la casa. Condenado, camínele, mire nomás que pasa. Ay, qué desgracia de ser el santo. Anda, abraza a tu hija. Me canso, ¿verdad, Tucita? No, que sufra. Que sufra el condenado. ¿Lo perdonamos, pulgarcito? ¿Sí? Bueno, abrázalo. Ya estuvo bien de fiesta, Tucita. A dormir. Ya oíste a tu abuelita que a dormir. Bueno, pero bésame, papacito. Me canso, mijito. Bueno, ya está bien, ya está bien. Ni tanto que queme al santo, ni tanto que no lo alumbre. Está bien, ahora. Papá, pulgarcito no quiere dormirse hasta que tú no le des un beso. No más eso me faltaba. Pues es lo menos que puedes hacer por tu hija. Anda, bésalo. ¡Bésalo! ¡Que lo beses! Sí, hijo. Tienes razón. Yo lo he pensado mucho y comprendo que no tengo derecho a meterme en tus cosas, ni quitarte una oportunidad. ¿Y ahora ya para qué? Usted sabe que ella no quiere ni verme, ni hablarme, ni... ¿Y para qué diablos te sirve esa trompa? Cantando se enamora a las mujeres. ¿No ves tú que la música blanda las fieras? Abuela, yo creo que... ¡Ningún creo! Ahorita mismo lo arreglamos todo. No, abuelita. Esto ya no tiene remedio. Ella se va a casar con Pablo. ¿Y tú qué sabes? Si con el pie en el estribo muchos se quedan colgando... Ya lo ve, abuela. Mejor váyase para la casa, déjeme solo. Quiero ahogar esta condenada espina que traigo clavada. Eso es. Los hombres así lo arreglan todo. Emborrachándose, ahogándose en alcohol. Pues sábete que... Mira, abuela, que no estoy para sermones. ¿Para qué le haces si no voy a hacerle caso? De modo que piensas emborracharte. No habrá nada que te detenga. Nada. Bueno, pues no vas solo. Ahora vamos los dos. Pero, abuela, es que yo... ¡Silencio! ¿Tú qué sabes? Si yo también tengo penas que ahogar. Abuela, es otra botella y ya se terminó. Y tan bueno que es esto para olvidar las penas, ¿verdad? Bueno, ¿nos echamos la otra o qué? Pues nos la echamos. Va, padre. ¿Qué se le sirve? Idem, doble. ¿Cómo que idem?
Y denle más porque eso no es para machos. No sé, yo nomás decía. Abuelita, yo quiero mucho a Flor. ¿Verdad, Dios? No sé qué me ha dado la condenada. Pero a lo macho me trae de un ala. La quiero a ley y de corazón. Quien vive de amor divino, que no se queje al destino. Y menos cuando es por su culpa. Pero no chille. Los hombres no lloran. Condenado. ¿Cuántos dolores de cabeza me han dado? Mira que venir a estos sitios solo por acompañarte. Bandido, traerme una nieta de Estrangis, pero sea o no tu hija, se me ha metido en el corazón. Por vida de Dios. A ver, una botella. Lloreste. Bartolo. Mande usted. Bueno. Se me está ocurriendo una cosa. No le haga, doña Rosa. Mejor no juegue. Mejor échesele del estribo y vámonos a dormir, ¿no? A ver, agarra esa copa y póntela en la cabeza. Mire, doña Rosita. Mejor si quiere usted me voy a cuidar a la tucita. Voy a hacer meme y a soñar con los angelitos, pero no le hago. Cálele para allá adelante, que lo voy a ejecutar. Ay, Dios, me voy a quedar huérfano de mí. Cálele para allá adelante. Vamos a probar, no sé qué más. A ver, ¿dónde anda? Estamos bien, ¿eh? Pero siquiera póngase los lentes, por favor. Los lentes, y yo veo mejor que se camine, pues. Cuando uno no quiere caldo, le dan dos tazas. Sacratísimo corazón de mi chuchín, santiago de los padres, no quiero morir feo. Acógeme en tu santo seno. Allá te voy, San Juan. Ay, ay, ay. No te arrugues, cuero viejo, que te quiero pa' tambor. Ahora sí, se murió Bartolo. Ya estuvo suave, estése quieta. ¿Para qué tanto disparo? ¿Qué se trae, abuela? ¿No crees que este oro le queda mal a la sota? ¡Le queda mal! Bueno, ¿y qué? Túmbaselo. ¿Qué? ¡Túmbaselo! Mira, abuela, no le buiga. Usted sabe que me tiembla el pulso. Ah, pues, afina esta puntería. Ándale. Tómala. ¡Anda, demonio! ¡Tira! ¿O no eres mi nieto? Sí, soy su nieto, abuela. ¡Pero no puedo! ¡Tira, no seas cobarde! No soy cobarde. Mire. Abuelita. Ay, denme agua. Tengo sed. Bueno, doña Rosa, esto no tiene ninguna importancia. Gracias a Dios. Eso le pasa a uno por salir con nenes. Mire, doña Rosa, yo creo que el... Mire, señor cura, no siga. Tengo una rabia contra este. Mire que confundirme con la sota de oros. Ahora que le diste machetazo al caballo de espadas, ¿eh? Porque aquí estoy vivita y coleando. Ya no le haga, abuelita. Usted sabe que yo... ¡Cállate! Y vele a echar una ojeada a los peones. ¡Ah! ¡Ay, Dios! ¡Ay, tengo sed! Doctorcito,
agüita. Ay, ¿y usted por qué no hace algo? Porque ya le dije que no tiene nada. ¿Nada? ¿Y esta fiebre? ¿Y esta sed? Pues eso, con perdón de usted, ¿cómo le diría? Bueno, usted lo que en realidad tiene es una soberana cruda. Usted me entiende. Doña Rosa, a sus años, no debía de fumar ni de beber. Mire, Matasanos, lo mandé llamar para que me curara, no para que me quite los vicios. En realidad lo que usted necesita es descanso y quedarse sola. Si es para decirme tonterías, más vale que se vaya. Ay, perdóneme, señor cura, pero este veterinario me saca de mis casillas. Y a ponerse fue. Bueno, doña Rosa, pues que se mejore. ¡Canuta! ¡Canuta! ¡Qué canuta, bruta! ¡Canuta, tráeme agua! Canuta no está, abuelita. Se salió con el novio. ¿Y eso qué es? Dice mi papá que es tu medicina, que te la tomes para que te alivies. ¡Vaya puntada de este sinvergüenza! Pues sí, pero es lo único. Ah, me dijo mi papá que te dijera que los cueros viejos se conservan bien en el cuerpo. ¡Oh, rato! Oh, sí, y les oí muy clarito que decían que tenían a la luciérnaga en la cabaña de la carbonera. ¿Estás seguro? Uh-huh. Además dijeron que a ver qué cara ponía usted en cuanto lo supiera, después de que se casara don Pablo. Eso está claro. Don Pedrito, yo diría que se llevaran de sus pistolas, ¿no? ¿Qué pistolas? Bueno, corte, que si pasa algo, va a ser por sus purititas pistolas. Bueno, ¿hasta cuándo me van a tener en este muladar? Mira, Palomita, aquí te quedas hasta que llegue el jefe. Perdona, Pedro. Quería reconquistarte y te mandamos a la tuchita para que rompieras con Flor. Como tú comprenderás, Pablo fue el de la idea. Sí, ¿eh? ¿Entonces la niña de quién es? De un hospicio. Fue muy fácil arreglarlo todo. De modo que Pablo... ¡Pedro! Quédate con ella. ¿Yo solito? ¿Y si se manda conmigo, qué hago? ¿La de rigor, don Pedrito? ¿Dónde está Pablo? ¿Qué le pasa? Te digo que ¿dónde está Pablo? ¿Para qué lo quiere? ¿Qué te importa? ¡Dime dónde está Pablo! Cálmese, don Pedrito, cálmese. Pues yo creo que está en casa de la señorita Flor. Escúchame, Florecita. Tú lo sabes. Yo siempre te he querido. No creí que... Sí. Ya recuerdo tu lema. Nunca confíes en tu suerte. Y bien que lo has demostrado con esa infamia de la que nunca te hubiera creído capaz. Vete y no vuelvas a pisar esta casa, ¿lo oyes? ¡Vete! ¿Y ahora qué piensas hacer? ¿Te casarás con él? Si Pedro aún me quiere, me casaré con él. He dicho que serás mía. Ha sido por el chisme, Flor. No ha sido nomás. ¿Tú has sido el chismoso? Pues sí, yo fui y le dije la verdad a la señorita Flor.
También son puntadas de usted jugarles a mala pasada al amo, don Pedrito. Te advertí que no me tiras de los chicos donde no te llamaban. Vas a ver cómo trato a los perros como tú. ¡Ay! ¡Ay! ¡Cobarde! Lo sabes todo, ¿eh? No, me agradó mucho el chiste. No soy santo para que me cuelguen milagritos. Nunca confíes en tu suerte. Hasta en los dados hay maña. Híjole, hasta que se me hizo una mangana. Si me hubiera visto, doña Rosita. Déjelo, don Pedrito, que se ahogue como si fuera un pescado. Sería poco para este. Si usted quisiera también se vería de blanco. Ay, ¿para casarnos? Sí, detrás de la puerta. ¡Pelado! Bueno, hijos, que Dios los bendiga y a ser felices. Patrón, ¿y esto? Suélenme usted de una vez porque aquí le traigo otra de las misteriosas, ni modo. ¿Y por qué me la traes aquí, imbécil? Llévatela, rómpela, quémala. Y eres tú el que prometiste solemnemente delante del señor cura regenerarte. Una nueva enamorada tuya. Mira, abuela, yo... ¡Silencio, condenado! ¡Lárgate! Ni enfrente de la iglesia, ni enfrente de tu esposa, ni delante de todos los invitados dejas de ser el mismo. Yo no tengo la culpa, abuela, rompa eso. Eso quisieras tú, pero ya me conoces. A mí me gustan las cosas limpias, claras. Para el hombre más valiente. Eso crees, pero no hay que confiar en tipos como tú. Hiciste lo que debías. ¿Estás seguro de ello? No te harás para atrás a la mera hora. No te arrepentirás, condenado. De manera que usted era abuela. Esta fue la última de sus puntadas. ¿Querrás siempre a la mujer con quien te casas? Me querrás siempre. Ahora sí ya sabes quién fue tu anónimo. ¡Álgame Dios!